Awet-as cwiṭ. Nniɣ-ak iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, yesɛa rebɛa warraw-is. Yesɛa rebɛa warraw-is, akken akk i llan. Alors, yesɛa lmuckila deg uxxam. Netta Faruq-agi akka d-yeǧǧan, Faruq at zik ur ḍlimen ara. Yuɣal nexdem ciṭuḥ, nettawal gar-asen, uɣaleɣ wwiɣ-as taqsiṭ. Nniɣ-as a wlidi, ad yerḥem Rebbi ka d-yeǧǧan Faruq. Ferqen ara watmaten nnif d lḥerma d tagmat, ma d ixxamen ferqen watmaten. Nniɣ-as yella yiwen yesɛa sebɛa yergazen. Sebɛa warraw-is d irgazen. Sebɛa teslatin zewǧen akk warraw-is s dderya-nsen deg yiwen uxxam akk i ttɛicin. Twalaḍ liḥala n zik, alamma ččan yergazen ad ččent tilawin. Ččan qbel llufanat imecṭuḥen, yuɣal-d teslit-nni tamenzut texdem-d imensi i yergazen. Irgazen di sebɛa, amɣar d wis tmanya. Xdem-asen-d aḍebsi n seksu, akk maṣin, besmellah, lḥemdullah, ssagren ciṭuḥ deg uḍebsi-nni. Tekkes leḥwal. Irgazen mkul yiwen anda yeffeɣ, wa ɣer berra, wa ɣer texxamt-is, amɣar-nni yejbed akka lemsir, yeqqim di teɣmert, di tesga, texdem-d imensi i tmanya tilawin, nutenti di sebɛa, tamɣart tis tmanya. Texdem-d yiwen uḍebsi, tečča-t tifuk. Rnant-d wis sin, tečča-t tifuk. Rnant-d wis tlata, armi ifuk irwa-t. Amɣar-nni yewhem i d acu, armi d ass-nni i s-d-yeḥḍer mi ččant imensi. Yessawel-as, yenna-yas: "A leflan tegga a yelli?" Tenna-yas: "Anɛam a baba." Yenna-yas: "Amek nekkni d irgazen, di tmanya yid-neɣ txedmeḍ-aɣ-d yiwen uḍebsi, besmellah, lḥemdullah, nessager ciṭuḥ deg uḍebsi-nni. Kunemti di tmanya yid-kent, armi d aḍebsi wis tlata d wamek terwam, d acu i d ssebba?" Yenna-yas: "A baba, kunwi d arraw n yiwen d yiwet, tettemḥunnum, tezwar leqniɛa ɣer tɛebbaḍ-nwen. Nekkenti mkul yiwet ansi truḥ d aḥwaṣ i nḥewweṣ." Yenna-yas: "Jmaɛ liman ur xdimeɣ axxam d ḥwaṣ, ar tura ad ferɣeɣ."